Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suama llulla majilla mata llaqtanchikpaw hankichkan wawqillaykuna palaykuna kayna chaykanamuchkanchik revista semanal rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 26 domingo 26 abril killa horanchikpas 8 con 14 mamallay mama cuarto de horata demorarullasqanchik. Pampachaykullaychik tardachaykamusqanchik tumpachata riki pero igual kaqachaykamuchkanchik wawqillaykuna palaykuna kay programallanchikwan. Mas rimari riki wawqillaykuna palaykuna kaqayriki kaqaya wawqillaykuna palaykuna kay programallanchik kaypiña qawanchikpiña. Bueno, chiqapchasunchu kay willakuyta. Kay Chiara lawpi kay hanaychallapi wawqillaykuna palaykuna kay Andahuaylasman rinapi camión chay balón gas apaq puytikurusqa wawqillaykuna palaykuna chaypitaq llapa balonchantapas tukuy pampaman lliw churarullasqa hinaptin riki wawqillaykuna palaykuna hinaptin bomberokunata qayaptinku pawasqaku apurawman qunqaytapas riki chay balón gasqa tuqyanmanpas fuga de gaspas kanmanpas mas sasachakuy kanman bombakuna hinapas hasta kay Huamangakamapas chayamunmanpas bueno bomberokunapas pawakachanku wawqillaykuna pallaykuna kay balón de gaskuna tukuy pampapi wischurayakuptin mana chullallachu mana iskayllachu mana chunkallachu pachaknintin hayka pachaktaya apakunpas chay camión de gas wawqillaykuna pallaykuna achka achkata miki qhawasqallapas qhawasqallapas wawqillaykuna pallaykuna apachkan riki pilanasqata hawanpi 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 hawanpi. Chayna riki wawqillaykuna pallaykuna chayna pasakullachkan. Kay imataq chay a ver si chay Es la serie. Ahora sí. Entonces, bueno, chaynama kay accidente pasakurusqa kunan punchaw wawqillaykuna pallaykuna Chiara lawpi. Chayñataq Limapipas igual nina rawray Limapi kay Escuela de Oficiales de Policía nisqanpi kay Puente Piedra lawpi wawqillaykuna pallaykuna. Escuela de Oficiales de Policiapi mana cualquierapichu mana almacenpichu. Más o menos 11:23 de la mañana kunan domingo nina rawray riki kasqa kay Limapi chay Puente Piedra nisqanpi kachkan riki chay escuela de policías chayta a ver kunan qhawaykusunchik kaynam chay nina riki wawqillaykuna pallaykuna a ver kayta menos yachaykachisunchik lliw qhawakunanpaq machusu kaspan mana rikukullanchu. A ver, ahora sí creo. Ahora sí. Ajá, chaqaykuna rikuchakuchkanña. Waqay wawqillaykuna pallaykuna kaynam pasakusqa riki. Waqay nina pigakuchkan. A ver, kaypi allichaykullasunchik. Ahora sí creo. Ajá. Nina pigakuchik wawqillaykuna pallaykuna waknaña. Putututukuchkan. Juntachu wasi juntachu wawqillaykuna pallaykuna kayla wakla runa waqa uchuychalla runa wak uchuychalla. Waknatami incendio wawqillaykuna nina rawray. Kay escuela de policía nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Kay carromanta grabanku, waqay carromanta grabaptinku uf yana yana waqay yana yana wawqillaykuna escuela de policía pasakun. Uyariykusunchik. Oficiales de la Policía Nacional del Perú y vemos ahí justamente a los efectivos evacuando desde ese punto. No tenemos la información si se han reportado heridos. Es una información que está ocurriendo en realidad en estos momentos. Vamos a ver si en unos minutos ya hay algún pronunciamiento oficial por parte de la policía, del equipo de bomberos que se encuentra en el lugar. Pero miren ustedes, es un gigantesco incendio que ha causado el pánico, el miedo de los suboficiales de la policía que se encuentran en este recinto. Hablamos de la Escuela de Oficiales de la Policía en Puente Piedra. Queremos también conocer cuál es el área que se ha visto afectada, qué lugar específicamente es el que se está quemando, donde ha iniciado este incendio. De momento sabemos que hasta el punto han llegado 6 unidades de bomberos, donde se encuentran autobombas, ambulancias, cisternas, también autobomba de rescate, y ha trascendido por información preliminar que el incendio habría iniciado en el dormitorio de cadetes. Es una información que en unos minutos también podríamos confirmar con el pronunciamiento oficial de la policía y también conocer si es que se han registrado heridos, se han reportado heridos. De momento ya se encuentran los bomberos trabajando en el lugar para controlar este incendio que, como vemos, se ha expandido rápidamente. Es un incendio de grandes proporciones que tenemos entendido ha iniciado en el dormitorio de los cadetes. No sabemos qué otras áreas. Kaynata nichkanchik puñunankupis, puñunanku lawpis kamata chik waqruparon. Machullay machu nina rawray machullay machu ima yaqa imaynanchik kakuchkanpas chay bomba tuqyarun hinaptin chay guerra Irán chaypi Israel atacaptin bomba waq largo sutishtin chayna wawqillaykuna pallaykuna pasakurullan kay Puente Piedra nisqanpi dormitoriopim qallaykurqa nichkanmi wawqillaykuna pallaykuna dormitoriopi qallaykuchik kamachanku colchonchanku tropakun. Imaynanpi chay nina rawray qallaykurqapas chayta riki tapuchakunanku mana kanchu riki mensaje oficial kay sasachakuy pasakusqanmanta. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna nina rawrayma kunanñataq qallakuyku. Kaqaya hukpas waka distrito Chancay lawpi, distrito Chancay, provincia Huaral. Chaypim kachkan riki el famoso megapuerto Chancay. Chaypi kaqay wawqillaykuna nina rawray wasikunata ruparusqa kay asociación vecinal Asubicem, Señor de los Milagros. Chaysi kay Plaza de Armas del distrito de Chancay, provincia Huaral, chay cercapi, Plaza de Armas cercapi, wawqillaykuna pallaykuna. Nisyu nisyu nina rawray ruparon 25 wasita wawqillaykuna pallaykuna. 25 wasin rupakurusqa kunan domingo temprano wawqillaykuna paninchillaykuna. Y hayka runataq chaypi mana wasiyuq hawanpi pachachayuq ayqinku chay ninaqa riki rupaspa mikukurun llapa pachata, llapa mikuyta, llapa camata hasta qullqitapas chay chay guardaraku, ya no hay televisión, computadora o artefactos kanchu, cocina kanchu, imatapas hasta chay utensilios de cocina ninchik kanchu, paqwaychatami kay nina rawrayqa tukuspaqa tukun riki wawqillaykuna palaykuna chayqa 25 wasita ruparun, una manzana completa nisunchik hasta masraq. Manzana 25chu huk manzanapiqa menosllam. Huk manzanapiqa haykata a ver kaylaw chunka waklaw chunka yaqa yaqa anallam yaqa chunka hinallam segunmi ka hatun manzana taksa manzana kasqanqa chunka wakinñataqmi 16 chaynakunallam. Yaqa iskay manzanata riki ruparun wawqillaykuna palaykuna según lotepas hatun taksa kasqanmi hinami chaypas. Chaynayá wawqichallay panichallay llakiqa riki Limata hapichkan policiakuna wasinta ruparun. Waralpim kaymi llakiypaq wawqi bueno policiakunaqa mana llumpaychu cuartochallatachusmi ruparusqa puñunanku lawta o llapan campamentotachu kanpas imaynaya pero kay llakiypaqqa kay llaqta runa hawanpi pachachayuq quedasqanmi riki. Wasin kanchu imanpas kanchu total destruidota rikayta ruwarun wawqillaykuna pallaykuna. Seguramente defensa civil pawarin hinaspa yanapan módulos de vivienda nisqa mana módulochu seguramente chay carpakunalla carpakunatachik prestanku chay chay plazapichu maypi chay estadiopichu maypi chay ruwapunku riki hinaspa estado kaypaqqa pero manachusmi kanchu kay nina rawraypaqqa chay yaku apaqllapaqmi kan riki huk bono bono habitacional nisqa kay nina rawraypaq manachusmi pero quizás reporte kanqa hinaptinqa desastremiki nispa quizá yanapanmankupas huk bono habitacional nisqanwan. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari chaynallataq kay punchawkunapi rimay kachkan kay Vizcatán wak Pucacolpa nisqan lawpi kay llapa militar llaqta runa wañurachisqanwan kayta riki rimanchikña pichqata wañurachisqaku iskayta kirisqata dejarullanku. Qanchis riku wawqillaykuna qanchis medio equipo de fútbol. Incluso ña chay kirisqakunapa sutinqa kachkanña, kirisqakunapa sutin Eber Soto Quispe 25 wata, Jonathan Águila Gutiérrez 23 watayuq. Operativo militarta ruwanku hinaspa llaqta runata sipirullanku. Llapa chay warmakunapaq mana imaynam chay tiempo de terrorismo chay riqsiqkunapaq kayta nikichik. Lliwmi chay fichapi kaqkuna riki ñuqapas chaypiqa warma karqani. Riqsinchik imaynam kunan kay Pucacolpapi Colcabamba, Colcabamba, Pucacolpa, Colcabamba, provincia Tayacaja, región Huancavelica, chaypi chay wañurachinku anchaynam karqa chay año 1980, 90, chay 2000 watapi wawqillaykuna pallaykuna. Wañurachispamiki aterrukutam sipiramunku nispa hina qhipataña qatipanku manam llaqta runata ayta caso de kay actual congresista William Zapata presidentemanraq riyta munarqa, presidenteña kayta munarqa. Pay wañuchirqa chay Ajo markapi imaynan kunan chaqaya kunanqa kanña video kanña comunicación kunan instantáneo wawqillaykuna pallaykuna manaña puntata hinañachu puntataqa kayna pasakuruptinqa hasta willakamunankukama testigotapas wañurachiqku chay carta chayamunan fotokuna chayamunan kunanqa riki instante celularwan wawqillaykuna pallaykuna ahí mismo grabaste celularman churastin mensajeta fotota churastin miki kunanqa apurawmi noticia riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay año 80, 90 chaypiqa manamiki karqachu ni celular. Periodista uyarikurqa wañuysi karun, a ver periodista riq tapuq hinaspa tapukachakuspan chayraq willakuyta chayamuq ari wañuykarun, a veces periodista estadoman sayapakurun hinaspaqa ari narcokunam kasqa, terrukukunam kasqa nispa. Chay allin qarikuna como kachkanqa kay Huantapi los 8 periodistas uchuraqay, chayñataq Hugo Bustillos y chayñataq wakiqkunapas wawqillaykuna paykuna periodistakunata wañuchirqaku porque paykuna imam kaqta riki willakurqaku kay wañukuymanta hinaptin chay periodistakunatapas kayqa pinqaymanmi churawachkanchik nispa wawqillaykuna pallaykuna wañuchirqaku periodistakunatapas. Aunque caso Uchurajay diferente porque wakpiqa llaqta runam riki pantarusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna wañuykunam kakuchkan, terrukum kakuchkan, a ver hakuchik yachamusunchik chullallataq mana achkam rirqa chay pusaq riki rirqa achka rirqa periodistakuna riki minkanakuruspa. Chay ficha kanman karqa kunan hina kay celular, kayna internet hinatinqa riki en vivo en directo ya kaypiñam kachkaniku wakpiñam kachkaniku nispa chay wañukuy kaptinpas ahí mismo riki kanman karqa. Pero chaymanta qipakunata investiganku chay Comisión de la Verdad, Reconciliación chayta riki niykaramunku hinaptin chaymanta investigación ya wañuykuna kasqa, detenciones arbitrarias nisqankuna kasqa, chay wañuykunapas asesinatos por parte de fuerza del orden, claro, terruku partemantapas wañuyuq karqataqmiki. Terruku kaspa, kay militar kaspa, policía kaspa, rondero kaspa, llaqta runata sipiypaq sipirqaku hukninraq hukninraq. Y chayqa nichkan terrukutapas pim rikurichirqa el mismo Estado con apoyo de Europa y Estados Unidos, la CIA. Paykunam chay terrukutapas rikurichimurqaku. Hinaspa paykuna chay financiarqaku. Ima armawantaq paykuna purinmanku karqa. Chayqa paykuna purirqaku kay militarkuna hina suma sumaq pistolayuq revolver ima qullqiwanta chayta rantin acaso yanta rantichkaq hina verdura papa rantichkaq hina o taqa pico pala rantichkaq hinachu rantimunki armata manamiki. Acaso baratochu pico pala hinachu cuestan chay arma manamiki haykaya cuestakunpas sabe Dios yachanchikchu wawqillaykuna paykuna. Entonces chay armayuqkuna purikurqaku grupo grupo llaqta runata wañuchispa engañaspa chayta yacharuq militar qhipanta qatiyku chaskikusqankichik sipirun. Kaqlla hukninpas kutiriykama militarta chaskikusqankichik kaqlla sipipaykun chaynam chay wañuy karqa. Acaso chiqap huchayuqtachu wañuchirqaku acaso chay chiqap puriqkuna chay terrukukunata wañuchirqaku? Claro, huk iskayqa wañurqachiki enfrentamientokunapi. Manam chay chiqapkunaqa wañurqa llaqta runam kaqaya kunan qawachkanchik kay wañuchisqankuwan. Imaynan kunan kay wañuchisqanku wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan kunan en tiempo de tecnología, tiempo de comunicación. Chaynam pasakurqa chay watapi. Ima nispataq llapa militar chay patrulla militar willarqa Limaman. Enfrentamientom karun narco terroristakunawan. Chaymi antes manaraq baleawachkaptinku sipiruniku nispami willakuytaqa chayarachinku. Chaymantaqa ya noticiakunaqa willakaykaramunña enfrentamiento con narcoterroristas, ataque karun, patrullam tuparusqa, operativo antidrogata rurasqaku hinaptinsi mana chay kitachikuyta munaspa ayqisqaku. Chayna ayqispansi armawta kacharisqaku hinaptin chay Kachariptinku militarkunañataq contistakuspa lliw siperusqa nispa chaynakuna willakuy yanqa llullakuna yachay wawqi llulla willakuy chay. ¿Ah? Policía chayarun hinaspa detenerunña chay llapa policía llapa militarkuna, militarkuna kunan detenisqa kachkan allin wawqillaykuna pallaykuna por asesinato. Detenisqa kachkan. Policía chayarun militarkuna nin armata qawachiwanku hinaptinmi riki mana wañurunaykupaq riki balayta qallaykuraniku nin. Imataq karqaku? Ah, narco terroristakunam karqaku. Chaymi chay inteligencia willaykamuwanku hinaptinmi hamukuchkanmi llapa terrorista, llapa narco, llapa droga qipintin, llapa armantin, cuidakuychik nispa willaykamuwanku chay inteligencia, chay inteligenciapas chay suplonninkuchik. Hamukuchkanmi nispas qayaykamusqa hinaptinsi paykuna suyarusqaku chay militarkuna. Sí, pero en policiakuna chayan tapun may arma kanchu, may droga kanchu. Qiwiykunku, manam drogachu karqaqa, manam drogatachu aparqaku, insumotam aparqaku. May insumo kanchu. Kanchu wawqillaykuna pallaykuna, ni insumo, ni droga, ni arma. Apurawchallaman paykunapa riki defendikunankupaq kikinkupas grabakusqakutaqya. Chayman riki kaqayakuna kaywanmi riki defendikusunchik nispanku grabakusqaku wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está su operativo hina kikinku, ahí está. Sin fiscal, sin sin intervención de autoridades. Pakan pakanlla apurawchallaman huqarisqaku imapaq si narcokunatam riki separunku wañurachinku ninankupaqyá. Accidentekuna kan, imapas kan hinaptinqa hasta fiscalpas hasta autoridadkunapas munasqanku horam rinku. Manam chay ratochallachu. Kayqaya kachkan kay kay wanchuy sipiy karqa ima horatan? Casi 4:30 ninmi yaqa maschanta. Manaraq las 5 man chayachkaspa, rampa rampachallaraq. Rampa rampachalla nichkanmiki, ya. Entonces, alta 4:14, mana 4:30chu, 4:14 de la mañana. Ahí mismo huqarirunku chay ayakunatapas hinaspa riki chaywan defendikunankupaq. Ta, ya hemos hecho levantamiento, ya armantapas llapa na llapa chay insumuntapas ahí. Chaynam karqa chay chay violencia sociopolítica ninchik riki chay año 80, 90 igualito kunan pasakuchkan, igualitom pasakurqa chay watapi wawqillaykuna paykuna. Acaso chay wañuykuna karqa chiqap enfrentamiento, chiqap terrukukuna wañuchiy, tiqa militarkuna, nada wawqillaykuna paykuna. Terruku riq llaqta runata wañuchiq, militar riq llaqta runata wañuchiq, rondero riq, ronderopas llaqta runatataq wañuchiq. Chay umakunaqa, chay jefekunaqa, chay chiqap terrukunaqa maypi kakunkupas. Chay terrukukuna chayaruq riki llaqtaman hinaptin chay llaqta riki manchakuymanta katkatatas chaskiykullanku. Ah, qamkuna kankichik terruku chay chaskikusqankichik niq qhipan pasaykus ya qamkunam kankichik terrukuna llaqta runata sipiron. Haqay kunan chay ejemplo qawachkanchik wawqillaykuna pallaykuna kunan kay Tayakaqapi pasakusqanta. Tayakaqa a ver exactamente imam chay lugarpa sutin. Colcabamba. Colcabamba. Imampa sutintapas pantachkanchikchus. Pero Huancavelicaman pertenece. chaynallataq levantamiento de cadáver nisqantapas susikachaykasun chay bullanchikta. Ahora sí, ahí está. Chay wañusqakuna kunan ña kimsata riqsirunkuña, claro, iskay iskayta yacharunchikña sutinta, imam chay iskaypa sutin kasqa? Elber Soto Quispe, 25 años, y Jonathan Águila Gutiérrez, 23 años, warmakuna. Kimsatapas chay wañusqata riqsirunkuña, kimsata chay iskaychiki familia visita imayna chay iskaypata manaraq kunankama ñawinchachkankuraqchu imaya sutinpas, pero kimsataqa riqsirunkuña. Imataq sutin chay kimsa runakunapa, chay kimsa warmakunapa? Jaime Bendezú William Núñez Soto, 19 años. Kimsa sutiyuqraqmi kasqapas Jaime Bendezú William Núñez Soto. Cristian ay, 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 Jaime Bendezúmi huknin kasqa kaypiqa pantachkasqanchik. Hukninmi Jaime Bendezú, hukninñataqmi William Núñez Soto, hukninñataqmi Cristian Vilcatoma Ayala. Kaypim puntuchantariki churasqanichu. Ay, chay kimsata, 18 años, 19 años, 20 años, warmakunata, siperunku wawqillaykuna, pallaykuna, warmakunata. Kaq kaypi comunicado kachkan, kay sutintin, fotontin wawqillaykuna, pallaykuna. Huancavelica dice que se equivocaron, militares de Dinandro enfrían 5 inocentes. ¿Ah? Kaq kaypipas wawqillaykuna, kaq kaypipas kaq kay foton, foton kachkan. Huknin imanintaq centrocampista del club Libra Vizcatán, uno de los fallecidos. Arquero de Copa Perú, pay risqa chaypi pukllapakuq como arquero wasinman kutichkaq, wasinman kutichkaqta wañurachinku. Otro danzante de tijeras, pero paypas deportista, aparte deportista, futbolista, danzante de tijera chayna Navidad cercaqa tusupakuspa purisqa. Otro fallecido, wawqillaykuna, pallaykuna. En conclusión, kay warmakuna risqa wakman pukllaq hinaspa ayllunku kan, hinati ayllupiqa samakusunchik, kayna waqtapakusunchik, mikupakusunchik. Chaypi warmapura engañanakurus ari, ñuqapas warma kaspaqa chayna maykuna puripakuq kani, igual warmakuna engañaus chayna purikamun hasta wasiypipas chay semanantin warmapurakuna joven yachakuq kaniku. Semanantin, semanantinkuna chaymantaña amiruspaña qullqinku tukuruptinña ripuqku llaqtankuman wasinkuman. Entonces, wakpis pukllay kasqa chayman risqaku. Hinaspañataq como ayllu kan chay ayllupi riki samapakuspanku karqaku wawqillaykuna pallaykuna. Karuchankupas karqataqchik hinaptin chaymanta kutimurqaku riku wawqichallay panichallay. Ay, wamangamurqakuña, wantamurqakuña. Chay hamuqtaya suyaruspa kayta rurarunku wawqillaykuna pallaykuna. Puro warma kaqay kay fotonta qawachkanchik puro warma mana hatun machukunachu viejokunachu imaynam paykunaq kanqa. Chay narcokunaq kunan llaqta hatarikaramun wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kaqay qawachkanchik. A ver kayta huknin videota qawaykusunchik ahí. Ah. Población pide justicia wawqillaykuna pallaykuna. Ah. Justiciata mañakuchkanku. Trabajan Huancayopi, tal vez por trabajo, waklawpi karirqa hinaspanmi hamuykura apuyaykuq kay llaqta Pucacorpa llaqta. Entonces chaynapim kaypi como wasin kan yachan kaypi hinaspanmi kidarirqa kay durante una semana kaypi y familiankunam kaypi lliw mayoría hinaspanmi chayraykum compañarispan quedaykurqa hinaspanmi kutichkarqa hacia ciudad de Huancayo. Entonces qayna punchaw temprano, señor periodista, riki wak carreterapi chay soldadokuna, hermanos Policía Nacional, hermanos, prácticamente chaypi paykunata vidanta quitaykun. Entonces chaymi como kay llaqtapa y autoridadpa, hermanos, huk llakikuypa, hermanos, toda la vida kay pasawanku kay Pucacolpa llaqtapi, manam kananllaraqchu, señores, señores prensas, señores presidente de la República, señores autoridades de la provincia y tanto distrital, región Ayacucho, y kayta qawariykuwayku toda la vida manam ñuqaykupaqqa kanchu justicia prácticamente kay canto llaqtapi kasqaykurayku. Siempre, hermanos, chayarimuchkan tanto del ejército, hermanos, Policía Nacional, pantachikuspan, sutikunata cambiaykuspan chayamuchkan kay llaqtaman huk sutikunawan. Pero sin embargo, hermanos, mana identificakuspanku. Entonces, ahí está. Chay año 80, 90. Chay terrukupa timpumpi militarkuna terrukum kaniku nispa puriqku. Porque paykunapas pantachikuspa puriqku, hinaspañataq qipan kutiriyku, ah, qamkuna terruku chaskikusqankichik. Imaynanpi chay pantachikuspa puriqku chay ronderokuna yachankichik, chay zona liberada kay Vinchos karqa. Entonces, total ronderokuna organizakuspa mana militarpas ni pipas yaykumunqachu kay lindamanta. Hasta militarkunapas respetarurqa wawqillaykuna paykuna kay zonas organizadokunataqa. Chaynapi chay hawkayay karqa. Pero mana chay zonas organizados lawmanqa pantachikuspa militarkunapa riq. Hinaspa riki markaykuqku, ah, paymi, paymi, medio terrukachiwa, paymi, paymi. Qhipata kutiriykuqku ya, sipiqllaña, deteniqllaña, chinkachiqllaña wawqillaykuna paykuna kaypinchkan. Kunankamapas chay policía o militar richkansi pantachikuspa. Pantachikuspa, rujum kaniku nispachu, narcom kaniku ima nispay chay chayanku mana identificakunchu, ñuqayku militarmi kaniku, amuchkaniku nispaqa mana. Chay nichkanchik qayninpa nirqaniña, imaynanpim chay camioneta escapanman karqa, porque escapasqa hinaspa hasta qaqatapas ripusqaraqmi chay camioneta riki. Waqtata. Kaykunaqa quizá narcokunapas naku wañurachiwasunchik nispa chukchuy militarmi, policía nispa paykunaqa nirqa chay warmakunaqa. Creo que son asaltantes, asaltantekuna. No, esos son los narcos nispapas ima nispachik paykuna ayqirqaku, hina chay ayqiqta astawan churarunku riki wawqillaykuna paykuna. Uyarisunchik masta. Chayraykum hay veces ñuqayku aplastado kay llaqtapi, kay canto llaqtapi tarikusqaykurayku tarikuniku, hermanos. Entonces chaymi ñuqayku kay momento, señor periodista, mañakuniku huk justiciata. Manam, señor periodista, dejasaqkuchu kay familiaykuta kay pasakusqanmanta. Sí o sí reclamasaqkum, chayasaqkum, hermanos, hasta hermanos Huanta, Ayacucho, hasta gobierno central kamapas chayasaqkum. Porque paykunam kayta permiten, kayman mandamun chay hatuchaq runakuna kay humilde llaqtata, kay llaqtata, o kay humilde familiata qhawarispam, hermanos, hay veces mana reclamo kaptin mandarimun y, hermanos, como cualquiera, como cualquier animalta hina, hermanos, runata vidanta quitaykun. Entonces, mana munanikuchu, señor periodista, kaykuna kay llaqtayku ukupi pasakunanta, señor periodista. Muchas gracias. Eso es el sentir de una de las autoridades. ¿Alguien? Acá tenemos a una persona. Kay kay llaqtaykupi, kay Pucacolpa llaqtapi runakuna kanan wawa y todo uchuy wawakuna kaypi tarikuchkanku, extraño wiqi ñawintin tarikuchkanku. Ama kaynakuna pasawanmankuchu kay llaqtapi, kay humilde llaqtapi. Cada vez, cada vez, cada vez militar hamun traicionarlla, pues llapa policiakuna hamun tutanpi yaykuykamunku, chawpi tuta horakunata chayaykamanku, hinaspa ñuqaykuta traicionta ruwawanku, fracasota hasta wawaykupas totalmente hasta estudionkupipas fracasado. Y kayta señor periodista nanaykachikuwayku, ama kayna llaqta kaynapi tarikusakuchu. Wawa churiykuraykum ñuqayku kay llaqtapi tarikuniku, estudiachiniku, wawayku kayna fracasado ama quedamankuchu. ¡Justicia por nuestros hermanos! ¡Seguimos! Justiciata mañakuchkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chay warmakunapaq mana riki warmakuna yachankichikchu imaynan chay violencia sociopolítica karqa, ciertotachika chay enfrentamiento karqa, ari karqama kaytaqa enfrentamiento, pero mayor parte chay wañuykunaqa karqa kayna kunan imayna wañuchichkanku chayna. Llaqtaman chayaruqku, llaqtantinta huñuykuqku, montuykuqku, sipiykariqku wawqillaykuna paykuna. Ahí está. Distrito de Pucacolpa, provincia Huanta, región Ayacucho. Kaymi kay video de la Municipalidad Centro Poblado de Se Pucacolpa. reunieron esta mañana siendo 10 de la mañana con 10 minutos. Los jugadores del Centro Poblado de Pucacolpa, Arcatán, salen a las calles pidiendo la justicia correspondiente de aquellos de aquellas personas quienes pues han sido atacados por la Fuerza Armada de nuestro patria Perú, quien pues que se han tocado con su propia masa cuando los pobladores hayan estado trasladando hacia la ciudad de Colcabamba en una camioneta. Y eso la población no comprende y no recibe las explicaciones por qué motivo fueron ese ataque correspondiente a los hermanos pobladores de Pucacolpa, porque los jóvenes quienes pues que en vida fueron, como Ian Cris y Patuma Gutiérrez, ha sido un deportista pues quien haya estado en presente o representando al club Buena Libra Vizcatán, en donde pues hoy en el día están portando las camisetas aquel muchacho que se ponía, y así también la camiseta que vemos también es del joven Jonathan Águila Gutiérrez. Y así la población pues que reclama su propio derecho, que haga justicia de aquellas personas quienes pueden pues que hayan sido atacados por nuestra Fuerza Armada de nuestra nación con su propia masa. Este A ver, kaypi riki na chay centro poblado manta kaynatam ayllukunapa rimaynin wawqillaykuna pallaykuna. Pobre ñuqaykuqa kaniku wasiykutapas hasta río socialpipas rimachkanku chayqa proca proca acaso procapichu Está diciendo hasta redes sociales pipas llullatam publicachkanku acaso warmayqa droga apakachaqchu karqa nichkan riki ahí uno de los jóvenes. Kaynam chay llaki pasakurun wawqillaykuna pallaykuna. Kunan kay tiempopi, kunan kay tiempopi. Esta cosa no solo hoy se está suscitando, sino en los días anteriores igual llega a la casa o a la población. Pues como a cualquiera, sin autoridad, la población lejana, pues que no contamos con la prensa nacionales o alguna, porque por ese medio tal vez que no llega más, ¿no? Llakikuypaq wawqillaykuna pallaykuna llakikuypaq kay pasakurun. Kay Vizcatán lawpi ari kunankamapas chay Vizcatanmantaqa rimankuma zona roja, zona roja nisparaq. Pero manay chay huchayuqkunatachu kay wañuchinku, sino inocente llaqta runataya wañuchinku. Más rimari wawqillaykuna pallaykuna más rimari kay programallanchikpi hora ganawachkanchik. Ay, más rimarinanchikta. Kay noticias internacionales nisqamanña yaykusunchik. Hinaspa riki chaymanta rimarisunchik ari kaypi llakiriku wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikpaq. Yapatawan kay panta tukuchaykunapaq, paqarinkunapas quizás rimachkasunchik más ima willaykunapas rikurimutinqa. Kaynam chay año 80, 90 chaypipas pasakurqa. Kayna. Wañurachiqku hinaspaqa enfrentamientom karuq nispa, mana en realidad enfrentamiento kaqchu. Llaqta runata wañuchirqaku, tukurqaku wawqillaykuna pallaykuna. Mas rimari kay noticias internacionales nisqanmanta rimarisunchik wawqichallay panchallay, chaypitaq riki Trump, kay Trumppas rabiachikuchkantaqma yaqa challa kay semanata chay bomba nuclear nisqanta kachaykun Iranman. Yaqalla qayninpa chay rimasqanta cumplirun wawqillaykuna pallaykuna. Qayninpa imatam rimarqa? Rimarqa, bueno, kayra último noticia chaykamun kay willakuy wawqillaykuna pallaykuna, ayllukuna, ayllukuna ñariki morgue nisqanpi tarikuchkan, kaytaraq churachaykusunchik, después vamos a continuar pues, wawqillaykuna pallaykuna. Willakuytaqa ahí está. Somos agricultores y para nosotros es indignante. Vamos a luchar hasta el final, no vamos a dejar que su muerte quede así por así. ¿Cuánto tiempo trabajaba si estaba como en la chacra? Nosotros somos agricultores desde nacimiento, hemos nacido en chacra, nuestros padres son agricultores, nosotros somos trabajadores, trabajamos en la chacra, somos agricultores de nacimiento. ¿También estaba yendo al campeonato? Digamos, sí, con sus amigos iban al campeonato. ¿Se han comunicado con ustedes de repente antes de que suscite esta tragedia? Claro, como nosotros trabajamos en chacra, siempre ellos estamos en comunicación, estamos conversando, que van a salir del campeonato, tenemos para trabajar. Ahí está, wawqillaykuna familiakunapas richkan, riki hatarichkan, rimarichkanku, seguramente kayta masta ampliana kachkan kay hamuq programakunapi, según willakuy avanzasqanman hina. Nichkarqanchik kay qayninpa manachu Donald Trump rimarqa kaynachata. Huk civilizacionmi chinkanqa nispa. Chaytam yaqalla kay semanata wawqillaykuna pallaykuna kay Donald Trump cumplirun. Imaynanpis mana cumplirunchu chay militarninsi chay código, código chayuqmi riki wawqillaykuna chay botón rojo, botón rojo chay bomba kacharinaya. Chay códigotas pakarusqa generalnin. Ahí está, General Danqui paysi wawqillaykuna pallaykuna pakarusqa. Hikutasqas quway, quway chay chay códigonta wak Iranta bombardeananchikpaq nispas mañasqa hinaptinsi mana pay qusqachu. Rebelakurusqa. Mana chay kamachikuyta wawqillaykuna pallaykuna rurayta munasqachu. Chayta yacharun hinaspas waranqantin runakunapas chay militarkuna protestata rurasqaku hinaspa ninku kay guerram tukunanña nispa. Ña congresopipas rimachkankuñam destitución de Donald Trump wawqillaykuna pallaykuna. Imaynam kay Perupi cada rato presidenteta hurqun congreso anchayna wakpipas hurquyta munachkanku. Chay general Danqui mana chay clavichanta pakarunmanchu karqa, mana quyta muna quykunman karqa hinaptinqa Kunan willakuy kachkanman karqa Irantam chinkarachin kay Trump nispa. Llaqtay todotam Donald Trump bombata kachaykuspan wañurachin nispa kunan willakuchkaswan karqa. Chay generalninsi riki primero maskaptin pakan pakan karqa, chaymantaqa riki rikurikuptinqa ya quway chayta, quway chaynanta, ima nispay mana quyta munarqachu, pero manasá qusqachu. Chaynallataq Hungría wawqillaykuna pallaykuna nichkan kay Netanyahuta, Netanyahu hamuyllaqa hamuruy kay llaqtaykuman detenewmi ripukunki nispa. Ya ahí está, pues abril 2026. Kay Peter Magyar payriki ganaron kay Hungriapi hinaspa nichkan ñam Corte Penal Internacional dictaminaykunña kay Benjamín Netanyahu chay crímenes de guerra nisqan rurasqanmanta llapa chay Gazapi runakunata, warmakunata, warmikunata principalmente wañuchisqanmanta uchku wasiman rinanpaq kachkan chay mandato. Kay Netanyahuñataqmiki mana chay llaqtakunaman rikurichkanchu. Pakan pakanlla kachkan, rispapas rin chay amigonkunallapaman, chay amigonkunaqa mana riki watayta munankuchu. Chaynallataq riki wawqillaykuna pallaykuna kay willakuy kachkan. Kay Iransi kay semanata miki bombardeaykun kaqlla riki wawqillaykuna misilkunata kachaykarin chay vecinon llaqtakunapi chay radarkunaman. Pero kunanqa destruyeron kay Estados Unidos, Estados Unidospa chay radarnintaqa, o sea, chay bases militares, Medio Oriente nispa ninku. Chaypi radarkunataqa mana cualquier radartachu, sino chay famosos radar HARP nisqanta. Chay famosos radar HARP kay Perupipas kachkan wak Limapi. San, San Juan Lurigancho chaypi kachkan chayqa patapi anaypi kachkan mana chay San Juan Lurigancho Luriganchopichu sino Lurigancho Chosica chaypi kachkan porque Luriganchopas iskaymi hukmi San Juan Lurigancho hukñataqmi San Juan Lurigancho Chosica hukñataqmi Chosica riki kikin Chosicataq pero chayqa mana Luriganchoñachu entonces Lurigancho Chosica chaymi kachkan chay karu chunniqpi kachkan radares wawqillaykuna paykuna pero chay radares HARP mana chaymanqa pipas yaykunchu karu karumanta wichqasqa kachkan controlasqa kachkan machullay machu machullay machu pampapi kachkan kay llapa fierromanta churasqa antenas wawqillaykuna pallaykuna. Jicamarca nisqanpim kachkan chay famosos radares. Chay Jicamarcapi kaqtaqa churaykuswanmi como Perupi wawqillaykuna pallaykuna. Por lo tanto, por lo tanto mana chaytaqa sancionawasunchu pipas. Pero sichum Estados Unidospa o Europa huklawpata sancionakunku rika manam ñuqap chayqa ese es secreto, ¿no? Estos son los famosos radar HARP kaqay kaynaña antena tukuy pampapi yaqa rejas churasqa hinapi chunniqpi mana ni chulla sachapas kanchu ni jurapas kanchu ni wallpapas ni vacapas ima uywapas kanchu niswanchik mana waqa jawlakunam vacatachu imatachu uywanku ninapaqpas mana kanchu. Mana wakpiqa tarpuymi tarpusqam kachkan chay pisqukuna ama mikurunanpaqmi wakna harkachinku mana ni chaychu wawqillaykuna paykuna son radares HARP. Estacata hinaña wanallay machullay machu pampapi plantarunku hinaspa chaypi antena mastarayakuchkan wakmi chay Jicamarca Chosica chaypi kachkan kay radares HARP. Mas hanachanmanta mas hanachanmanta qawachisqam kayna machullay machu pampapi wawqillaykuna paykuna. Yaqa kay Huamanga sayay. Mana uchuychallachu, mana taksichallachu. Mana, ahí está. Kaypi sacha sachachakuna kachkan kay pampapi huk iskaycha. Chaymantapas machullay machu kay suti kayman kayman cuadrakuchkan. Harp secreto de Perú. ¿No? Imapaqtaq chay harp servikun? Ah, kaypi qawaykusunchik, kaypi. Ah, harp de Perú, ahí está. Kaynam chay antenakuna kachkan. Kaqay runa, waqay runa qawachkan waqay fierro kaylam waklam chakarayakuchkan, suyuchallaña. Imapaqtaq kay servikun? ¿Ah? Porque kaymi kan mito realidad ninku wawqillaykuna pallaykuna. Control climatam ruran ninku. O sea, rimay kan achka kaymanta. Controlan climata ninku. Ciertochu imaynaya. Kunanqa kay cientificokuna Tayta Dios hinañam rikurikurunku. Hasta runatapas rurachkanku mana runallawanñam kunanqa. A través de la genética kay kaymi. Son los radares HARP. Hukpi ninku kay radares HARPmi chaymi controlan clima nispa chay Googleman yaykuy chay Googleman ya. Chay Google ninchu chay Google. Ahí está los antenas HARP. ¿Ah? Wakin ninku, ese es un planta terrorista. Chay terror ruwanam chay nispa. Kayqa Limapi kaqta qawachkan chayta Jicamarca. Se encuentra una estación de estas antenas de 8014 HARP Perú Jicamarca nispa chaymi churaykamusqaku. Ninku chayqa es un observatorio. Ima observatoriotaq chay wawqillaykuna palaykuna? Imatataq chaywan observanku kaq kaypi kachkan kay plano a nivel mundial kayna churasqa kachkan kaya kayna. Limapi kachkan, Limamanta kachkan kay Estados Unidospi, Estados Unidosmanta kachkan Alaskapi, kay patampi kaypi kachkayna, chawpipi kachkan Puerto Ricopi, kay lawpiñataq kachkan Brasilpi, hina Estados Unidospi chay huk lindapi chaymantaqa wak Europapiña. Europapi kachkan aqay kay huk chullachalla chay tupachin. Chaymanta huk kachkan kay Japonpi, chaymantaqa Australiapi, Indiapi kachkan, Chinapipas kachkan, Rusiapipas kachkan. Y kachkantaqsa kay Medio Orientepipas kay famoso radar chay chay centro de investigaciones imaya chay trabajo kakunpas es secreto wawqillaykuna pallaykuna. Secreto chayqa. ¿Ah? Pero ninku chaymi chay control climático nisqanpaq nispa wawqillaykuna pallaykuna. Control climáticota rura imataq chay control climático? Chay radares HARP nisqanwansi munaspaqa parachinmanku, munaspaqa usyachinmanku, munaspaqa chirichinmanku, munaspaqa rupachinmanku, munaspaqa wayrachinmanku, lastachinmanku, runtuparachinmanku, chikchiparachinmanku. Chayna chay radares HARPA trabajon wawqillaykuna pallaykuna. Kay waqtanman churaykusunchik kay radares HARPA. Kay kaycham churaykusunchik, ahí está. Chaypaqsi chay radares HARP servikun. ¿No? Bueno, chay secretoya manaya chaypi, ari cierto, chaypam servikun, manam ninku cierto, centro de investigación, claro, investigación, pasable, pues, pero mana yachakunchu imap servikusqan, pero según wakiq yachaysapa tukuqkunapa rimasqanman hina ese es control de clima ninku wawqillaykuna pallaykuna. Chaqa nichkani chaywansi parachinmanku usyachinmanku. Munasqanku ruranman porque kunan chayqa wawqillaykuna es posible. Kunan Google nisqanman chay Google ninchik ñuqa nini Google nispa chaynam chay inglespi españollapimiki chay Google. Chay Google nisqanman wawqillaykuna pallaykuna yaykusunchik. Hinaptinqa kam ahí está, vamos a entrar wawqillaykuna pallaykuna famoso Google. ¿Ah? Kaynata ruwaykusaq, ahí está, ese es Google. Ah, pero sumaqchata centrachaykusunchik waqtallanpichus. Ahora sí. Ahí está, ese es Google o Google. Kaypi churaykusunchik, China hace llover artificialmente, chaynan pachallata, porque Chinapi masta practicanku chayta. Kaqaya kaypi contestawachkanchik. China utiliza siembra de nubes cloud seeding a gran escala para combatir sequías y altas temperaturas, lanzando cohetes y usando drones yoduro de plata para producir, ¿qué cosa? Lluvia. Kaypi nichkan precipitaciones, pero chay precipitaciones imataq lluvia, pues wawqillaykuna. Esa es lluvia. Esta técnica perfeccionada en el país ha incrementado lluvia en un 10 a 15% para aumentar caudales de ríos y cultivos. Kay kay uranman kaypi tapusunchik kay uranman niwachkanchik. ¿Ah? Aspectos clave para producir lluvia artificial. Se dispara yoduro de plata o hielo seco en nubes frías. Esta sustancia actúa como condensador, formando cristales de hielo y cae como lluvia. Ahí está. Tecnología a utilizar: aviones, drones, cañones antiaéreos para sembrar nubes. Objetivo: combatir sequías, disminuir olas de calor extremas. Ahí está. No, kaypiqa mana llullakunchikchu, wawqillaykuna pallaykuna. ¿No? Pueden controlar clima, wawqillaykuna pallaykuna. Pueden kunan tiempo controlanmankuña climata. Quizá kay famoso calentamiento global nisqan kay clima controlasqankuwanpas riki. ¿Ah? Chayman tumpachkanku ri calentamiento globalmi wawqicha panicha rupay rupanqa chiri chirinqa a ver. Vamos a controlar. Aquí Estados Unidos chay huracanes nisqantapas controlankuñas. Kay HAARP nisqanwansi chaqa nichkan paraspaq parachinmanku, lastaspaq lastachinman, hasta pachakuyutapas ruranmankus. Imapaqtaq pachakuyuta ruranku? Achka motivokuna. Hukninsi autoridadta, presidenteta manchachinankupaq, ah, kaypi mana kasuwanchikcha. Imaynatay chay negocianku, no te mana kasunchu chay presidente, pachakuyu pasaron, llaki pasaron, ya ves. Kasuwanayki mana chayqa lliw llaqtaykitam pachakuyuwan destruyusaq. Ah, un fenómeno naturalmi chayqa nis tumpanqaku mana riki ciertota chay HAARPwanmi kay pasaron ninqakuchu. Sapaq imapaq pachakuyuta ruranku. Chay pachakuyu kay terremoto nisqanwansi quri rikurin, kay quri chay llapa runa kitanakuspa wañuchinakunku kay Perumantapas suwakuchkanku yanqaña qurita. Claro, kay imaynanpi ñuqanchik lawpi llumpa llumpay quri kakun, porque llumpa llumpay karqa pachakuyu. ¿Ah? Ahí placas de Nazca y placa continental. Chay famoso cinturón del fuego del Pacífico chaywan riki quri riki rurakun maqtacha. Ichaqa ciencia pone nin wawqillaykuna pallaykuna terremoto produce. Ahí vamos a ir al mismo Google wawqillaykuna pallaykuna. Ahora vamos a puro Google ya. ¿Ah? Oro. produce este terremoto. Terremoto artificialmente, ahí está. Aquí está. Recientes investigaciones científicas indican que los terremotos juegan un papel crucial en la formación de pepitas de oro. Y los científicos han logrado replicar proceso de forma artificial. Kay horachampi yapachaykamunku en laboratorios. O sea, ya pueden producir terremoto artificial. Imawan chay terremoto artificial ruranku con esos famosos antenas HAARP. Wawqillaykuna, palaykuna. Ah, vamos a buscar otro. Kaypi vamos de vuelta al Google. Ah, kaypi kay qhipaman suchuykasunchik. Maskastin qamkuna yachachisaykichik imayna maskanaykichikpapas, ahí está. Vamos a entrar aquí. Terremoto artificial. Ahí dice. Ah, sísmica inducida típicamente a terremotos, temblores causados por actividad humana que alteran tensiones y deformación de la corteza terrestre. Ahí está, pues. Inducida o causada por actividad humana. ¿Ah? Quizás puntakunata rimaq kani, arí, runa pachakuyutapas ruranmi, chaykunata unayña chayta rimasqayta yuyachkani, no sé, ima watakunapiraqcha. Chay parachinku, chaytapas manaraq kay pandemiakuna kachkaptin chaykunata rimarqanchik, pero qunqarunchikña riki seguramente, manapas uyarqankichikchu chay programanchikta chay fechakuna. Ruranmanku pachakuyutakunan, ruranku mana ruranmanku, ruranku pachakuyutakunan. Es posible crear terremotos. Imaynanpi kayta nichkanchik. Kunan kutirisunchik Iranman, porque Iranmanta rimaspam kayman chayramunchik, pero kaytam explicaykuyta munarqani riki sumaqchata, ayta Googlepipas maska maskarisparaq. ¿Ah? Es posible parata ruran runa. Es posible pachakuyuta runan, ruran runa. Es posible kay sequía nisqantapas ruran runa. Pero kantaqya chay fenómeno natural nisqanpas hina kay parte naturaleza, historiata qhawasunchik desde creación de la humanidad, tiempos bíblicos, tiempos históricos, tiempos de las grandes culturas, grandes civilizaciones, qhawasunchik tukuy climataqa rikaytapi famoso era de hielo, hasta peliculakunapas kachkanraq era de hielomanta. Kanman naturalmente chaykuna. Pero runapas yacharuntaqya chay rurayta. Chaytam nichkanchik, runapas yachanña chay rurayta. Tinsi kay Irán perike, Irán mana Iranpichu, sino Irán chay vecinon llaqtakunapi riki kayna antenakunata plantarusqaku. Chaytas kay semanata destruirunku wawqillaykuna pallaykuna. Chay famosos antenas HAARP nisqanta. Porque Iranmanta rimarqaku, Iranpi mana para kanchu, llapa runam yarqaymanta wañukuchkan, tarpuptinkupas mana wiñanchu, hay sequía, hay sequía, sequía. Iranta riki wañuchiyta munarqaku kay potencias mundiales yarqaywan. Mana ni petroleonta rantikuyta atinchu, mana rurunñachu, yakupas chakichkan, entonces ya runa wañunqa. Chayta aprovechasunchik destruinanchikpaq nispa chay potencias mundiales nirqaku, hinaspas chayta rurasqaku. Pero imataq pasakurun kay semanata? Irán destruirun chay antenakunata, bombata, chay misilta kachaykun chay dronkunata, pam, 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 chay vecinon llaqtakunapi. Maylawpiya chay karqapas chay antenas HAARP exactamente. Pero chaymansa kachaykun kay semanallata. Hinaptin imataq pasakurun wawqillaykuna pallaykuna chaywan? Destruirunku kunanta hina paqarintintintaqa para qallakuykun. Noticiata kay qhawanki chay YouTube, kay Facebook, TikTok chaykunata hinatin chaymanta rimay kachkan. Iranpim parachkan, chay HAARP nisqanta destruiptinmi para qallakuykun. Cantidad willakuykuna purichkan chay videochakunaraq, fotokunaraq, todo tipo de información wawqillaykuna pallaykuna. Entonces qamkuna quizá nirqankichikpas chayqa imaya ni kasurqankichikpaschu yanqa chayqa chaymiki kaypi incluso chay Google nisqanta tapusparaq mana kay IA nisqanta tapuchkanchik sino Google nisqanta IAtapas tapuswanmi pero ya no hay más tiempo pues. Huk temachallamanta rimaspa completochata clasita hina ruwaswanchik tapuspanchik IAtapas tapuspa ima chay IA inteligencia artificialta ya. Payta kay Google inteligencia artificialniyuqmi kachkan. Qamkuna ninkichikchu manam chayqa anallam nispa, aunque kaykunan último sismomanta qhawasqanchikqa es Wikipedia. Bueno. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna chay pasakurun kay Iranpi. Chay destruyusqanwanqa mana Iranllatachu parachkan, sino vecinon llaqtakunatapas. Kunan vecinon llaqtakunapis kunanqa paras kakuchkan nisyu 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 para yaykurun wawqillaykuna pallaykuna. Wichataqchum kay Estados Unidos chay HAARPta kachaykun hinaspa mejor pararachisunchik chay llapa socavón llachapa túnel inundakurunanpaq nispataqchu parachishkankupas. Chaypas kanmantaq. Bueno, ahí está. Un poco hemos sabido de tecnología wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq Trump cancelaykuq como ña pararachinku chay HAARP nisqan destruirunku. Entonces mana chay destruichkaptinku tanteanakusqaku, bueno, kaqllay Pakistanman risunchik, riychik ya, parlamuychik, citaychik ya, pacificación kananpaq nispa hinaptinsi chay pasakurun hinaptin suspenderusqa hasta viajetapas kay na chay llapa encargados o encomendados niswanchik los encomenderos. Kay Estados Unidospa Donald Trumppa mandasqan runakunaya mana rinñachu. Chay Islamat nisqan chay Pakistán llaqta Islamat sutin chaymansi riki rinanku kasqa parlaq pi Steve Witkoff y Jared Kushner. Chay Jared Kushner nisqantam chaymi anticristo nichkanku chaysi riki rinman kasqa kay Pakistanman ñuqa chaytaqa solucionaram nispa chay punta riqsi mana solucionayta atinchu riki. Ñuqa solucionaramusaq nispa rirqa pero mana manaña risqakuñachu. Chaynallataq imaynataq pasakurun seguramente kay iskay karqa justo chay pasakuchkan paralelamente kay Netanyahu chay Líbano nisqanta atacaytañataq qallakuykun bombardearon chay Líbano nisqan llaqtata. Líbano nisqanqa mapaman yaykusunchik. Norte de Israel wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está, chaqay kaypi qhawachkanchik, ese es Líbano. Aunque kaypi sintiachaykusunchik sumaqchata qhawakunanpaq. Ya más o menos ahí, ahí está, ese es Líbano. Kaq uranmi chay Israel, ahí está Israel, ahí está Israel, ahí está Jerusalén. Jerusalén tukurun hinaptinqa vecinon llaqtaña imaynam kay Perú, Ecuador o Bolivia chaynañama kay Líbano. Mientras Franja de Gazañataqmi kara riki kaychapi, kaychapi, kaycha, kay Gaza nichkan kaycha. Kay chupacha, nada chupacha chaytami lliw destruirunku. Seguramente kay mapaman yaykusunchik, aquí no hay mapa. Bueno, no tiene su blanco y negro, ya bueno, chayta cambiananchik mapata. Entonces, wawqillaykuna, pallaykuna, Mejor vamos al otro mapa ya, porque kay uni mapawanqa mana colorniyuq mapawanqa es tan complicado. Ahí está. Kaynata niykusunchik, ahí está. Ese es Medio Oriente, ahí está Irán, kaypi Irán, ahí está Israel, ahí está Irán, ahí está Kuwait, Irak, Arabia Saudí, Emiratos Árabes, ahí está Israel. Ya, Israelman chayasunchik, ahí está Franja de Gaza. Ahí está Franja de Gaza, wawqillaykuna, palaykuna, kay totalmente destruido kachkan kunan kay. Entonces kay vecino llaqtatañas atacarusqa kay norte lawpi kachkan. A ver, nos vamos al Líbano, ahí está, esto es Líbano. Esto es Líbano, kaymanta linda kachkan. Kunan atakachkan hanay lawmanñataq kay Cisjordania nisqantapas atakachkarqa chay famoso Cisjordania miki, el famoso Palestina, riku wawqillaykuna, palaykuna. Ese son Palestina, pi kay Franja de Gaza, chay iskaymanmi rakirun Franja de Gaza, Cisjordania, riki chay allpata kitakuspanku, hinaspa kay vecino llaqtakunata imapaq hanaychamanña, mas hanaychamanña, mas hanaychamanña tanqachkanku, imaynam kay ñuqanchikpa kay llaqta masinchikkuna kay yunkata campakunapa llaqtanta invadispa lliw kunanqa llaqtayakurunku, colonizarunku, porque colono sutinchakunku, chay campakunaqa riki ya allpan minusyarunña. Igualito, pues chaynata ruwan Israel wawqillaykuna, palaykuna. Entonces, justo chay viaje kachkan y suspenderunku. Seguramente Estados Unidos yacharqa, Donald Trump yacharqa, chay Netanyahu Líbano nisqanta destruinanta, o mejor dicho, atacananta. Claro, atacaspapas destruichkan ya. Entonces, yacharqa riki atacananta, chay destruinanta, hinaspa caray destruichkanki chay parlaypiq karqa mana destruinapaqmi acuerdota mana cumplinchu Netanyahu nispa nichikunanmanta, anyachikunanmanta mejor suspenderunku chay viajeta riki wawqillaykuna, palaykuna. Chaymi pasakurun. Mana chayllachu wawqillaykuna, palaykuna, kay semanata qayna punchaw, mana kay semanata qayna punchaw sábado imataq pasakurun. Yaqallam Donald Trumpta seperusqaku wawqillaykuna, palaykuna, Estados Unidospi qayna punchaw. Qayna punchawsi Donald Trump risqa riki huk actividadman chaypi riki mikuchkasqaku chay cena de gala nisqanta, mana cualquier cenachu, cena de gala. Okay, especial lugar riki rurachkarqaku cena de gala, mana sapallanchu sino ima runakunapiwanchiki. Bala hallakuykun tuqyayta natin Donald Trumpta ayqichinku kaylan waklaman, chayta mana pasachiswanchu videota porque chay suspenderwaswanmi. Porque chayna videokunata pasachisqaqa suspendikunkumiki. Aunque pakan pakanchalla churachaykuswanmi, pero mejor prevenimos kay mejor Donald Trump fotollantan churaykunchik. Chay cenapi kachkaptinku Donald Trumpta ayqichinku balamanta porque ninku chay Donald Trumptan sipiyta munarqaku nispa. Entonces chaykuna pasakuchkan kay Estados Unidospi wawqillaykuna, palaykuna, mana chayllachu. Irán riki willakachachkanña Estados Unidos, Estados Unidos, cuidadito, cuidadito. Sichum qamkuna Israel atakawanqa yapatawan qamkuna Estados Unidos kuskanllakuykuspaykichik ñam kachkanña pusaq objetivos en el Golfo, ña kachkanña llapa misilniykum apuntachkanña, disparaykuwankiku kamas kutichisaqku nispa wawqillaykuna, pallaykuna. Chayñataq kay chay mana churamunichu kay portaavionmanta, portaaviontapas atacarunsi kay semanata kay Irán. Aunque manaña seguidostañachu chay bombardeanakuchkanku, atacanakuchkanku pawa pawallataña, pero hinallaraq chay guerra siguichkan. Qunqaychallata riki atacaqayninpi atacaron, aunque kachkanku paykunaqa parlariypi, kunanqa chay paz nisqan kachun nispa chay manchiki chay Jared Kushner rirqa Chay firmaykachiqña último chay paz nisqan firmachiq. Bueno, kaykama, kaychatawan yapachaykusunchik Donald Trumpmantaqa. Donald Trumpta riki iranikuna niykurun riki. Kay Donald Trump es un actor. Es el mejor actor de la historia de Estados Unidos. Actor ninan imataq. O sea, pay mana rurachkan sunqumantachu, sino yanqaya chay peliculakunapi hina tukuyta rimaspa yanqakunata nispan, es como un actor. Actorqa riki actúa pues, chaymi actor sutin, actuar. Ma pinsaykuspa kikillanwan yuyayninman churakuykuspa kayta wakta imatapas rimakun wawqillakunpa, manachu qayninpakuna rimachkanchik chay llullakuna rimasqanta. Chayta periodistakuna tapuykun hinaptinñataq rabiaruspan periodistakunata amenazaykun, está prohibido nispañataq kutiriykun. Bueno, tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna kay China, Chinapis wawqillaykuna kunanqa prohibido que organización privada escuelakuna kichananta, prohibido. Mientras kay Perupi como Alas Peruanas, como Universidad de Chimbote de Taita César Acuña, Universidad Continental, Universidad de Telesub de Taita José Galvez Luna, universidadta utilizanku con fines de lucro, chay qullqiwan apoyakuchkanku. Warmakunata pagachinku pensionta, seguramente sapa pachakmanta riki chunka solisyallata gastanku profesorman pagaypi ima chay pagukunapipas 700 800 nintañataq churakuykunku wayqankupi. Kay Perupiqa kay educación es lucro, wawqillaykuna pallaykuna, fines de lucro. Pero Chinapiqa prohibidos, wawqikunansi prohibieron, no, tiene que haber privados, no. Escuelas privadastaqa manam kaypiqa nispa wawqillaykuna pallaykuna. Double reduction policy nispa churaykunku chay leyta wawqillaykuna pallaykuna. Pero chaywanqa manañachik wakpiqa educación, no. Allay educación, tecnología. Chaqay kayman hampukuchkan chay tanto tecnología. Wakpiqa preparado kakuchkanku riki, preparakuy munaqqa gratis, puro gratis wawqillaykuna pallaykuna. Kay Perullapimi que educacionqa cuestan, wakpiqa gratis educación. Porque kaypiqa privado, todo es privado, aunque estatal kaspapas igual gastachisunki. Profesor mañakaykamun listata yaqa biblioteca hinataña montón de cosas, lista largolla y largo, iskay kimsa hojaraq. Chinapiqa mana. Llapanta qun wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata ripuchakunanchikpaq kay llakiypas karun kay Colombiapi, Medellín, Colombia hina capital wawqillaykuna pallaykuna, machuchakunas riki. Machuchakuna parejaya, manaya sapallanchu, pareja machuchakuna. Llumpayta debikurusqaku riki wawqichallay panchallay, hinaspan manaña riki chay debidanta pagayta atin, como machuyarunkuña, manaña llamkapachakuytapas atinkuñachu, hasta último. Hinaspas 22 piso altomanta, o sea, es un edificio. Kay Ayacuchopiqa ni 10 pisopas kanchu wasikuna, 7, 6, 7, chaynallami. 22 pisoyuq chay machullay machu alto edificiomanta pawakuykusqaku wawqillaykuna pallaykuna ukuman. Altomanta ukuman chaynasumanta ripuspaqa maychiki ñutu chayanku wawqillaykuna pallaykuna. Si 2 piso, 3 piso, 4 pisollamanta wichiqkunataq wanchakunku. Huk pisomanta, 2 pisomantaqa a veces kawsachankuraqmi. Ari kaykuna willakuykuna karqa wawqichallay panichallay paqarin kutiriykamuchkasunchik informativo regional rimariyninchik. Kaykamam karqa kay revista semanal rimariyninchik wawqillaykuna panillaykuna kunanqa ripuchakusaq pasachakusaq samachaykusunñayá. Hamuchkanña kay semana Día del Trabajador. Hamuchkanña kay semana. Hamuchkantaq riki wawqillaykuna panillaykuna. Día de la Madre chaypas kay semana huknin semanallaña. Pero kaykamalla karqa rimariyninchik wawqichallay panichallay ripukullani pasakullani. Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.